Laso alam abangke ahok lo, atum het ta neli mo pen nangthanlo, Panbari along sitame nelitum damlo, lasi hadak arat atum sitame agaonbura, sorkari gaonbura lapen rong amekar atum anta nangchethanlo, alanglitum adung het anglong sitame BL powder aphan jor-elo pusi nelitum arjulong pen patta kori lap. La-anchot kali, non Nonda Bosti pu ladak de kolo Kohora adung do, aphrang Karbi Anglong. Non abangke lata Karbi Anglong kalilo pusi pini dak Kohora arat nangthanlo. La-anchot kali, nanglitum camera pu le tame nanglitum paklang-ik tha jo, lahai anglong an sitame jor-iklaplo pusi pu jo. Lasi Karbi Anglong arat atum konat lo te mo kedopo. Pini BJP a-government atum lahai alongle kejor atangka pensi rong ajo dampo, vote kechonam idam dak. Lake chitherak meme alam lo. Lasi alanglitum la-an kethekthelo le pute alanglitum council kechariji masi a-ot masi avelo. Lapen alanglitum ke resignation chipi lamoi pusi neli council asor aphan ke nelitum pu nangkok. Athema non alanglitum ke hala voreng kethan atum aphan ke tangka nongnam pimi ave. Sitame helicopter epangjar ke alanglitum tangka do. Lasi ako bill contractor atum aphan bill pimi ave. Sitame pini along along meeting ke korot akoror koror ke alangtum tangka pangjar mudo. Kopi pulo pute la meeting along ko-an ne alangtum amonit dodo ave ave sitame bhari bhari ultra bus alangtum reserve ji, nene poisa ke pipajor. Halatum monit avepin avepin khali gari si padun rere. Ante lahai tangka ke nene Karbi Anglong arat poisa kehijik lo. Lasi alanglitum chematha nangji je Karbi Anglong arat atum sitame Tuliram Ronghang ke Karbi aphan kachinghon ave pu ladak klangdaklo. Non ta BJP atum election manifesto along klangdak ma lo, kalam ta hadak tokdaklo, implementation ji aphan. Lapen UCC ta hadak klangdaklo, implementation ji aphan. Seta lahai implementation ji aphan election manifesto along tokdak aphi anta Karbi Anglong arat atum kiluk pu abangke chepaklangdun nangnelo pusi neli do-an Karbi Anglong East West Dima Hasao along kedo Karbi atum aphan ta choningrilo, pen tribal atum aphan ta choningrilo. Kali le pute mo arnisi ke Karbi Anglong kevirji ahut abangke ilitum chiru sitame ale ave, lapen halaso ahut ilitum chikubir sitame, badu sitame nangkerapdunji abang ilitum along vangvelo. Ladak abangke non kipu ateng ke dak Kohora arat atum nangkethan ateng pute ladak sorkari agaonbura si kejor pusi nelitum arjulong. Komatlo sorkari gaonbura pute ladak abangke BJP along keklemdun asong jal. Alangli si kejor. Lasi lason pute ilitum ke Kohora chot kalilo, Karbi Anglong along ilitum arjulonglo, Inghan Apule ta arjulonglo, Durdung ta arjulonglo, lapen ke Borjan along solar project alam ta arjulonglo. Lasi Karbi Anglong alongle abangke konbomlo, lasi hala BJP along kedodun, Congress along kedodun atum an ta vangjap nangpo APHLC along, nangcherap nangchetongdun nangpo pusi nelitum choningrilo. Ante lapuson labangso alongle kejor ingtontebomlang pute nanglitum pilo kedeng, kesai lo deng. Laso alongle jongsi kejor ingtontebomlang pute nelitum APHLC pen ke alangliphan ke PIL sitame pidetpo, pen nelitum party pen sodak pen kangsaiji aphan nelitum ke isi asai deng nangkokpo. Ante la non kejor tang alongle maka chen longlang ma. Jongsi party jongsi hai pute labang kechen nangkokpo athema ladak ke Sixth Schedule aron ateng pute bang keche kebe atum longle nangnamdun longle, lapen ke kejor atum sitame keche kebe atum aphan jor longle. Laso apotsi Karbi Anglong alongle ke neta chelongvekpo. Jongsi Sixth Schedule ateng pensi nelitum ke Hemprek kehang sitame Sixth Schedule ateng nangji lapen ke general state nangne pusi nelitum ke aphrang pen ta pupo. Sitame ASDC atum, Congress atum lapen BJP atum ke palong chit sitame ba palong thekthe neta chinilo, sitame latum abangke general autonomous state si kehang. General autonomous state pute ladak abangke keche kebe atum ta nangthurdun longlo, lapen ke dak ke open lo. Lasi nelitum abangke Sixth Schedule atengsi 244A sitame implement long nangji, lapen Sixth Schedule power ateng pensi nelitum ke ajat asai ta dengpon buka deng longlo.